Inggih, suksma riantuk galah sané katiba ring titiang. Sadurung titiang ngoniang atur utawi pitakén majeng ring Ida Pandita Empu Nabi Jaya Acarya Nanda, lugrayang dumun titiang ngaturang pangestu bakti, prasti bakti malantaran antuk puji astuti pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, Ida Empu sané dahat suciang titiang, pitakén titiang wantah ngeninin ring indik ring masyarakat titiang asapunika. Apuniki indik pagingsir leluhur titiang saking Buana niki ring Klungkung, ring dasar Buana, magingsir raris ke Punduk Dawa asapunika. Titiang niki bingung kénten niki. Wénten maosang Ida kantun malinggih ring dasar Buana. Wénten sané sampun ngaturang utawi maosang Ida sampun malingga-malinggih ring Punduk Dawa. Wénten ngraosang ring dasar Buana dumun nunas utawi ngaturang bakti wau ka Punduk Dawa. Sané tunasang titiang majeng ring Ida Empu, sané encén patut jagi marginin tur laksanayang titiang sareng semeton pasek. Napiké titiang ka dasar Buana dumun, wau ka Punduk Dawa. Napiké titiang ka Punduk Dawa kémanten, raris titiang mantuk budal. Inggih, asapunika atur uningayang titiang majeng ring Ida Pandita Empu, makirang-kirang langkung, titiang lungsur agung rena sinampura. Inggih, suksma. Becik pitakén niki. Wénten okan dong niki pitakén, yén baosang Ida pindah, palinggih kantun gitu. Waktu dipindahkan dituntun apa tidak? Mangkin puniki nak Betara ring dasar Buana, Betara materi, apa Betara spirit, roh, apa Betara benah? Yén Betara benah lan nu palinggih rika kari da Betara. Yén secara spirit nénten sida raga maosang karena Ida maraga angin. Apa nika? Mangkin urusan duniawi dumun baosang napi awan ngaryanang Punduk Dawa dong kéto anaké malu. Ini ada proses penistaan. Yén rerehang ring pamargi, akuda ampura niki. Ring pemacekan ini luar biasa umatnya sejebag jagat Bali ini menunjukkan bahwa kenapa ada pemacekan agung, ampura niki, bukan kita bangga niki. Setelah netizen ngwacén bahwa pemacekan agung lah hari kemenangan, hari jadi kerajaan yang dipimpin oleh Kiai Gusti Agung Pasek Gelgel. Maka umat Hindu yang beraliran Pasek gitu, berdarah Pasek dikumpulkan maring pemacekan agung pinaka Kiai Gusti Agung Pasek Gelgel pinaka pacek maring Gelgel. Sebagai source of power niki. Jadi penampilan power mone nyama Pasek ini. Nyén ja to. Mau Pasek Gelgel dengan Pasek Tommy jak Pasek Bumi. Karena kabing lah. Nggih. Setelah berganti sistem pemerintahan masih tetap iraga Pasek merika. Maka semua aban-aban i Pasek dikebiri. Tahu dikebiri? Dipreteli. Karena sang raja tidak menggunakan Pasek sebagai bagawanta, mengambil soroh lain. Ketika Pasek ingin ngaturang bakti ring leluhurnyane, sebagai seorang sulinggih di situ kemarin tidak diberikan untuk mapuja. Gini ke. Yang nih, warga Paseknya ditolak setelah jadi empu, tapi sesarin Pasek ke matampi gitu deh. Secara ekonomi mari kita berpikir, siapa yang pernah mengaudit berapa penghasilan di Gelgel? Ampura niki. Maka dengan demikian kan lucu nih cara bungan sanat nih. Bungane sumpangin, punyane kiladin. Apa sih salahnya kalau Empu Pasek mapuja rika ke nyuang sesari? Itu kan sudah dikelola, maka mulailah terjadi perhelatan. Pasek orang sudra. Jaba, betul kita di luar ren kekuasaan, tapi urusan politik dulu apa? PD Demokrat jero, PDI jaba, mangkin PDI jeroan. Demokrat jaba. Ini urusan politik. Ya. Inilah dalam aspek sosial. Maka dengan demikian, Ketika kita bakti sebagai seorang empu untuk memuja beliau tidak diberikan, alasannya dresta kuno. Dresta itu dibuat oleh kesepakatan berdasarkan waktu dan kepentingan politik. Mangkin pasek membuat keputus politik baru. Tengah niki, ngaryanang Punduk Dawa. Memang Ida tan Betara melinggih rika. Coba kita lihat. Kapan dibuat Dasar Buana Gelgel? Itu untuk Ida linggih Empu Gana, Empu Gana tahun 1000-an. Sementara dibuat paling tidak 12 ketika Kiai Gusti Agung sebagai raja di sana. Ya? Berarti ada 200 tahun missing link, mangkin ngaryanang baru kapan beliau di ini? Dulu kan ndak ada pelinggih, udah Ida Empu Gana. Makanya buatlah Punduk Dawa. Sederhana saja. Di mana kita dihormati dan kita sudah punya penyawangan dan pelinggih untuk ngarcana Ida, mari kita ke sana. Kesimpulannya, ngiring ke Punduk Dawa ngudiang, kemu nak len bang sesarine. Selesai? Bicara masalah niskala, di mana anak bakti secara tulus, di situ akan beliau hadir. Di mana ada pelecehan, tidak akan hadir beliau di sana. Inggih, amunika dumun? Ya, sudah tegas menika nak lingsir niki? Ya. Ampurayang ten tamat niki. Nak lingsir manten Betara turun kabeh nak aturanga munggah ring Padma Tiga Besakih. Ben anto di Balé Gajah paling kangina ben paseke man, karena dianggap apa, leluhurnya paling tua di Bali. Suasan nika wau pande, wau dukuh. Nggih? Wau pedanda Buddha, baru pedanda Siwa. Terus sulinggih pasek apa ini? Oh, sulinggih pasek empu sing ada. Ndak, kita Siwaistik. Raga besulinggih nak plat umum sebenarnya, kalau kita mau cerita, banyak kok sulinggih yang aku plat kuning, ndak boleh muput di satu tempat karena larangan. Dibi nak lingsir munggah di Payangan. Purun Ida munggah, diki nak dumun wenten Ida sulinggih yang bergelar ini, ini, ada orang itu. Paling riki gitu ya. Kija kadén pujane. Karena Desa Payangan itu rata-rata muja Ida Bujangga Resi, gak ada nang pelinggih. Apapun diselesaikan dari niskala, jarang sulinggih. Tapi karena begitu gumine sing masih itu. Akhirnya apa? Durus tunas titan ring pujangga, nak lingsir masih mapuja ring pawedan, ampun uningin nika kaketang. Selamet jibi mapuja, selamet paling penting sesari manu dia sangat. Inggih menika nggih pang sing iraga ngandap, ketika kita ndak dihormati, leluhur kita dijadikan alat komoditi, ya kita harus berpikir. Ya. Dan sing jada pasek ngambul, sing ada bonak ngambul paseke mara mundur, lan duduk bersama bang, besakih kan bisa sarwa sedaka mapuja. Mangkin akuda warga di Bali ngelah sulinggih dong to amat nih, nggih. Pada cara wang bang sindeman ampura nih. Wang bang sindeman kari ngan Gusti Ngurah napi tan? Tan. Kari ngomong Gusti Ngurah napi tan? Tan. Nah, isih maosang daweg niki Gusti Lingsir Arjawa ring Dalem Puri. Sebenarnya kalau kita kembali pada dunia naskah, kata Kebayan, Gusti Kubayan nika sebenarnya orang Sunda yang masuk ke Bali. Nika kan babad, babad belum tentu bisa benar 100%. Maka dengan demikian, siapa yang pegang politik, dialah membuat apa? Identitas seseorang. Tan. Padahal jenak lingsir kadang jemadan cokorda, jadi yang penting ada nak ngorang doen, kan, gitu, nah. Kita dikalahkan oleh Belanda, maka kita sudah semua jadi sudra. Ketika kita merdeka, merdekalah kita semua. Kita sudah kesamen, tapi orang yang berada di zona nyaman pasti mau aman. Luungang dadi biasa dah. Kewehan bagaimana agak lacuri hidupnya kan sing bayangkan. Yang jelas apapun status Anda tidak berlevel Wayan Made Nyoman Ketut, Andalah calon-calon dewa yang nanti. Cuman itu saja. Sampun, amunika dumun, Ida Pandita ngwedar ring acara puniki dumadak wenten pikenohnyane, Ida Pandita harus juga membatasi untuk bicara. 2 jam, 2 jam sudah cukup. Nika langkung kan nika niki pun membengkak dan niki nih. Niki membengkak, niki membengkak kantongnya tuh. Kanggiang dumun rauh riki, dumadak Ida Pandita kan nak nglantur niki, katuranga mangda nak lingsir ngiaja manain riki durus, kalau mangkin sira kal nyarengin durus, yen ba sareng sami mapuja tan becik niki magejeran teh swarga.